Honey. Hey, Mercy. Hi. I'm doing great. You fine, sha. You fine. Wetin this guy? If una see this guy, guys, wait, die. Chai. Mercy Lambo. Chai. I no come this life to suffer. If I follow politician, you go hear am for paper. They go call am prostitution. Who no like enjoyment? If money dey for pocket, shebi na national budget, yo. We go blow am like trumpet. Koroba, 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 koro. Oya carry am. Koroba, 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 koro. Oya carry am. Koroba, koro, koro, koroba, koroba, koro. Oya carry am. Koro, koro, koroba, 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 koro. Everybody carry your something. Darling, I'm watching you. Small thing, you turn mugu. You come, dey shout only. The money you no work for. Bad commando. Carry overload. Yawa dey igboro. Show wale, go wale. Koroba, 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 koro. Oya carry am. Koroba, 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 koro. Oya carry am. Koro, koro, koroba, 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 koro. Oya carry am. Koroba, koro, koro, koroba, koroba, koroba. Hey, bad commando. You carry overload. Yawa dey igboro. Show wale, go wale. Koroba, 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 koro, koroba. She's there. The show ends on Sunday. Voting ends today as well. So it's still important for everyone to keep voting for Nengi, because I know if she wins, she's going to be really happy as well. So this is just how things are now. Lagos, Nigeria. I don't even say Lagos. Lake up for the money. All of us know we don give up now. We don't even. I mean, I never support anybody since the show start. Really. Na Prince I wan support, but the week wey I wan post the picture, I don call it come out. So now it's icons. Lake up. Where everybody can see the move wey dey go down now. You understand? God bless Tunde Ednut for what he's doing and everything. Na one youth wey don come out for poverty, so thank God, right? And if Lake no win, for the record, go kill Big Brother Papa. We'll beat her, we'll beat Big Brother. Now, that aside, you see all these youths now wey dey go donate money, say, make Lake take win. The boy no beg una, he dey live in real life, he's real, that's why everybody dey support am. Money no go win that money, una go talk say they owe una, or go kill una papa. If I see anybody account for Lake page, say make I do giveaway, because na so una frustrate if money, una frustrate am. You know what about this? Una frustrate if money. Una frustrate am. But I no frustrate Lake. God bless you. And whatever to. Hey God, NEPA. My village people, they won't see us. They won't see us. Someone said, "Are you single?" My dear, when you come with groom price, we'll know if we are single or not. Why did you think people were not gonna love you? In all honesty, let me answer that question, because I think this is the first time someone has asked me that question. I felt like people often think that people who are nice or who act a certain way or who do not conform to what society thinks people who are fun should be like, they feel the person is being fake, or the person is acting up, or the person is trying to, you know, act up for the camera. So I felt like maybe they wouldn't like me, and maybe they think I'm fake or something like that. I mean, but irrespective of that, I was going to be myself 100%. And if they like me for that, it's fine. Thank God. If they don't, then I wouldn't have lied to myself going into the house. But I'm happy that I was true to myself and I came out and people love me for being the nice guy that I am. So thank you guys very much for that and for believing in me. Dunia na yiya, una ya mo bele sula. Ntoli besi landa mena.